Sendibhala. Thank you, Lord Jesus. Ndibona umnqa. Ndibona umnqa komama. Eyi Nkosi yam. Kuthiwa ezantsi komnqamlezo kwakukho mama. Bambukela wabethelelwa wagqitywa. Benza sure ukuthi uswelekile kukho mama. Bayahamba ooYosefu bayocela umzimba oomama bakhona. Ah my God. Namhlanje kusekuseni kukho mama. Luhlobo lumi lwabantu. Ufuna uhlobo lunjani lwabantu? Hey Nkosi yam. Hey Nkosi yam. Mamela. Kuthiwa amajoni. Hey Nkosi yam ezi zihlangu. Jesus. Kuthiwa benza sure ukuthi ooYosefu xa begqiba ungcwaba babeka ilitye ngokwabo. Haleluya. Kuthiwa aye amajoni athi kungenzeka kube khona into enokwenzeka. Batyhilekelwa ukuthi wayekhe wathi ngosuku lwesithathu uzovuka. Bathi mabayolitywila ingcwaba ukwenzela kungenzeki imistake. Mamela ndizokuxelela linda ngena engcwabeni. Bayeke abantu bakongeni. Inkosi yamakhosi yangena. Babeka ilitye latywilwa. Yintoni le nto oomama bengafuni ulinda? Kutheni bengafuni ungena engcwabeni? Yeka uSathana acimgqibile. Bathi xa betywina benza sure. Bahamba bencumile. Bathi hayi sigqibile. Xa litywiniwe akukho nto izokwenzeka. Akukho kwanto izosusa. Mamela babatywina baxeka amajoni. Eyi Nkosi yam, sikhonzeni into bazalwane. Elinda kugqitywe kutywinwe. Kubekho amajoni amkhadileyo. USathane uyazikhupha i-devil worshippers umkhandi. Eyi Nkosi yam, kodwa wena vuma ngena engcwabeni. Ngena engcwabeni. Ngoba funeka kuzokwenzeka umangaliso ozovukwa. Eyi kuzovukwa. Ndithi kuzovukwa. Mayabashaka. Mayabashaka. Mamela, mamela, ndiyeke ndigqibe. Kuthiwa lahlane amajoni athenjiweyo. Ngoba xa kukhutshelwa wena mos uyaziwa. Awukhutshelwa ncekenceke zama-devil worship. Bayeke bakukhuphele ezi zithenjiweyo i-devil worship. Zizogada umzi wakho. Zizogada iprogress yabantwana bakho. Zizogada iprogress yakho. Hayi sutatazela lana ndoda. Lala. Ndithi sikhonze enye into. Ilinda kanye kutywinwe. Zinekwe. Ah, my Jesus. Akazufika belele. Kuthiwa yathi xa ifika ingelosi bebejongile ngamehlo. Bayibona ingelosi liqelitye. Ebazalwane bazobe bekhona ezintshaba kususa ilitye. Kutheni le nto utatazela ufuna ususelwa? Ikhona ingelosi ezofiswa izoqeda ilitye. Kuthiwa babemjongile bangangazela ngoba kwakuhle the light of the world yafika yazokhanyisa kumnyama engcwabeni. Kuthiwa kwathi qhakha ukukhanya zajonga ingelosi zajonga amajoni abantu angeke sisondele. Kutheni sisoyika ungena engcwabeni bomama? Kukhona ingelosi ekhutshwayo. Mamela lo Yesu simkhonzayo wayingaxakwanga nto. Wayenolisusa nangokwakhe nalitye. Bathi kwathiwa makwehlika ingelosi izomsusela. Kuthiwa yaliqenqa. Eyi yaliqenqa elitye. Yaphakama yathi khwaphulula. Yathi khwaphulula intembelele. Kuthiwa yaphakama yayiwokha. Yayophuma engcwabeni bejongile. Ah, my Musani ukoyika, ngoba wayetshila umoya osinikileyo ngowokuqwala. Xa ungoyiki yonke into akuyenzeka. Haleluya. Ndichazwa ndisikelelwa nje indawo. Bathi hambani niyoxelela abazalwane bami. Luhlobo lunjani lo mntu? Aba bazalwane bayoxelelwa. Mind you, bazimele. Bayoyika. Bebengekho nangoko bebethelelwe. Kodwa namhlanje usathi ngabazalwane. Usabona isihlobo sakhe. Akanandaba noba Petros bamphikile. Bathi ubona ukuthi sengabazalwane bakhe. UYesu ilizwi lokuqala wathi bawo baxolele. Wayithetha uxolo. Usathi avuka. Uvuka senoxolo. Ngoba kaloku bebemshilo abafundi bakhe. Babaleka bamphika uPetros. Wathi uthi hamba naxelela abazalwane bakhe. Namhlanje uThixo uzothi masomxelela uba kuyohlanganwa eGalili. Zenzekile izinto kwesi sixeko sikuso. Yonke into yenzekile.